보니 슬픈 말은 이 세상도 천국에 노화하노라. 할렐루야 찬양하세. 내 모든 죄 사함 받고 주 예수와 동행하니 그 어디나 하늘나라. ¿Cómo están? Vamos a compartir la palabra. Realmente están felices por la música, pero como que se sienten un poquito, lo siento como que un poco, bueno, vamos a compartir San Juan capítulo 5. San Juan 5, vamos a compartir del 1 al 9. Después de estas cosas había una fiesta de los judíos y subió Jesús a Jerusalén. Y hay en Jerusalén, cerca de la puerta de las ovejas, un estanque llamado en hebreo Betesda, el cual Uñja Betesda sata, ukatsti phisqa jach'a punkunïnwa, ukansti walja usutanakaw pampaniwinkarasipkäna, jukhunaka, cojunaka, such'unaka, akanakasti umat uñjtañapa suyasipkäna. Mä angelaw yaqhipa urasanakax saraqanina uka estanqueru, uka um unxtañataki. Khititix nayraqata uka unxtat umaru mantkäna, ukaxa qullataw uñjasirakïna. Uka kasta sustut uñjasisti mä chachaw utjäna, 38 mara usunktata. Jesusasti ikiñan uñt'ata uñjasinxa, yatïnwa jaya maranaka ukhamäxatapa. Ukatsti jiskt'änwa: ¿Qullatañ muntati? sasa. Ukat ukasti sänwa: Tata, janiw khiti nayar yanapt'irisa utjkiti, sasa. Jesusasti sänwa: Sartam, ikiñam apt'asim, ukatsti sartxarakim, sasa. Istanwa kunjamsa, ist'araktanpi jiwasaxa, jiwasa ukhar usk'asiñäni 38 mara usut jaqïsma. Nayaxa sarnaqasktwa. Nayaxa sarnaqañ puediskaraktwa sasina. Tatitun irnaqawipaxa wali askipuniwa. Jiwasanakaxa aka muntpacharupï khitharaktanxa walja misioneronaka jupanakaxa. Ukata Tatitun arunakap qhanañchañapataki. Urasaxa kha Benim tuqin utjarakïna, wali jupax usuta jikxatsirakïna, ukata janiw jiwasax yatkayätanti kuna usunitapasa. Corea markar apanisinxa, ukat jupaxa wali uka purakapapï wali umaw phuqantarakïna, ukata mä siman pasipanxa umax phuqantasxarakikïnapï. Ukatxa mä qullañ utar sarasinxa, jupax ukan apsuyasïna uma. Ukata wasitatwa umaxa phuqantarakïna. Ukata wali jupatakix wali usuta jikxatsirakïna, ukata mä phisqa suxta urunak pasipan jupax uma apsuyasirakïna. Jiwasan aka, jiwas janchisanxa aka riñón satapï utjarakixa. Ukanxa, ukana pä maymuru utjipanxa, uka aka chuymasan, aka jupax ukana, ukata taqi aka jan walinakxa, uka chhuxurupï mistxarakixa. Janiw jupan irnaqañ purirkänti, aka jupan aka maymurunakapaxa. Ukat jupaxa, kunasti jupaxa qawqha jan uka chhuxurasax qawqhurus jupaxa ukhama qamarakispa. Ukata jupaxa janipï ukhama walt'añ purirxarakïnti. Ukat janiw ukhamañ purirxaspat sapï sarakta. Ukata jiwasaxa pä maymurunïtan sipï. Ukata taqi jaqinakaw ukhama sasin, yaqhipanakaxa, yaqhipaxa mä maymurunakarakipï uñjtapxamcha, qawqhanit nayax sasina. Qawqhanit jumanakaxa, ukata aka riñontapinxa, kunas utjixa, aka chhuxumpi ukata ukana apthapisina, ukat maynix chhuxurir mistxaraki. Kunjams jumanakaxa ukhama, kunatix jiwasaxa aka mä bañor sarañ munasinxa mä kimsa pachanaka, phisqa pachanakat sarapta ukhama. Walja kuti urasax sarapxarakta chhuxuriri ukhama. Ukat aka jaqixa, janiw jupan aka riñonanakapax janipï irnaqkatayntixa. aka mä muqu, ampar muq ukch'arakïnapï. Ukata, kuns jupax lurana. Taqi aka jan wali umanakaxa, uka jupaxa, ukat jupana aka riñón manqhiparu uskurakïna. Kunatixa jupaxa purakar phuqantaskän ukhaxa, kuns kamachana ukhaxa, nayaxa sarxañ munt. Chhuxuririw sariñ munt sas ratukipï jupax sarakïna. Ukat jupax janiw irnaqañ purxiti. Kawkhantixa jupax utjkäna, jupan riñonapax kuna, jupax mayakpi munarakix, mayakxa jiwasatakixa paypi Tatitux uskt'asirakistux. Ukat jupax sarakïna, ukatxa. Ukat khititixa aka maynin jan walt'xi riñonapa ukhaxa, juparutix mä riñon churapki ukhaxa, qullañ utanxa, uka pachparakipï juparuxa mä riñonap apsunisin yaqharu uskuntapxaraki, ukaxa, ukatpï ukhama uskupxaraki. Ukaxa wali karurakipï, uka ratuxa, ukata mä 50.000 dólares ukhapï. Ukat jupax sarakistupï, uka qullañxa, aka 100.000 dólares ukhañapaw sapï sarakix. Ukata pä kasta riñonip mayampixa, walikiw sapï sarakix. Ukata ukham churtu ukatxa, mayaxa, mä yanapt'iripakiw saw saraki. Ukata pasaraki, nayaw riñon churä sapï sarakïna. Ukat aka jilatatxa, mä riñon thaqaraktan, qullqi wakist'asina. Ukata jupaxa mä phuchhanirakïnapï. Ukat jupaxa sarakïna, nayaw awkixar mä riñonap churä sasina. Wali askpï jumax luraktax sasina. Ukata jupanakax pampachan sarxasinxa, qullañ utaru sarapxarakïna. Ukata qullañ utan jupanakax jikxatasipkarakïna. Ukat qullirix juparu uñjaskarakïna. Ukata pampachanipï aka riñón uskuyasiña uka tuqir sarapxarakïna. Ukat juparu aka riñón apsusina. Ukat jupa, uka jan sirvki uka riñonak apsusina, ukat phuchhapat mä riñón apsunisina, ukatwa apsunisina. Ukat juparu uskxapxarakinixa riñona. Ukat jupaxa uka tuqin, ukata wali muspharkañänapï. Ukat jupax janiw jiskänti, jupax wañur sarañ munt sasisxänti. Ukat may jupaxa baño tuqiru sarañ munt sasin. Ukat jupax um umam sasin, jupax um umasinxa. Ukat jupax baño tuqiru sarañ munt sasina. Wali askipunirakïnaw jupataki. Uka aka riñonapaxa chikatakin ukat ukaxa jiltix sapï sarakix. Ukatwa mä 190.000 dólares ukhaw ukaxa custarakïna. Ukat yaqhipaxa, jupanakaxa, ukhama qullqixa, qullqitxa askicharaktan. Ukatxa, akan jupaxa jaktarakïna. Ukat wali askikixan jupana, ajanupasa, janchipasa. Ukat jupaxa wasitat kutt'añapana, Tatitun arunakap qhanañchiri. Kunasatix ukat akham jakasktan. Aka jakañ jiwasan janchisaxa, maysarupï turkakipsurakix. Urasaxa, jiwasax kunasatixa, aka ch'akanakaxa, Rakach'akax jan walixi ukhaxa, apsus urasaxa, nayranaks uka pachparaki, kunayman yanak jiwasax luraraktan. Ukaxa walpi sartxarakixa, taqi. Ukat Seúl tuqir sartan ukaxa. Inasa walja kutichi. Uka tuqinxa, kunaymana uka chuymata, kuna lluqunakatsa uka pachparaki. Ukatpi aka, ukat jupaxa, ukat jupana, wal jupax t'aqhisirakïna, uka jan walisina, ukat phuchhapa, ukat phuchhapapi churarakïna aka mä riñonapa. Ukat jupaxa, phuchhapax uk churasinxa, ukata kunawstixa, pä phaxsipasxäna ukat jupaxa, walïxarakïna, k'umarakiw jakxarakïna. Ukat wasitata wakichaskayätan jupaxa sarañapataki Tatitun arunakap qhanchita. Tatitu jiwasaru lurastan, lurastu. Kunawstixa autot saraskan, ukat jupa mä llanta jan walt'i ukaxa wasitata. Kunawstixa jan walt'ki autox ukaxa wasitat yaqhakam uskuntaraktan. Kunawstix machaqa uskuntan ukaxa, wali askïspapi, pero jiwasa Tatituxa, jaqir uñjasinxa. Wali aski Tatitux jiwasar lurt'astu, pero jaqixa supayamp engañjataw sarnaqapxaraki, mä kutix utankasipkarakïnwa, ukat jawst'anipxitu, awatiri sasina. Nayana aka masixaxa jumamp parlthapiñ muntha sapï sarakïna. Ukat masipaxa, ukanxa sarakïnapï. Ukat jupax wali qullqinipï jikxatasirakitayna. Ukatxa wali qullqi jikxatasin jupax wali askin jakarakïna. Ukat aka warmixa kunjam chuymanis jupax jakpachäna. Chachamp jakasina. Ukat janiw chuymapampi mayachaskän chachapampi. Ukat jupaxa wali askin jakarakïna. Ukata wawaparu qhumthapisin ukat utata mistxarakïna. Ukat chachax sapak jakpan sasina. Ukat jupaxa uka wali qullqini kutxarakïna, mä empresan ukhama jikxatasxarakïna. Ukata jupaxa jilapar jawsarakïna, taykapar uka pachparakipï jawsarakïna. Wali qullqpun jupaxa katuqarakïna, mä uruxa, mä alwa urasapachänwa, kimchu satarakïnwa, ukata chun sapï sarakïn jupaxa, ukata wali ch'amakaki uka tuqin jikxatasirakïna. Ukatxa jawsarakïna, aka ventan tuqir saram sapï sarakïna. Ukata ukhar mä silla uskt'am ukharu sasina, ukat ukhar uskurakïna. Ventan jist'aram sasina. Ichhax ukat iskt'am sapï sarakïna. Uka 34 pesonirakïna uka utaxa. Jupax uka tuqit iskt'asinx kamachaspasa, jiwatapï jikxatsirakispäna. Ukat wasitata sapxarakïna. Ursa jumaxa jiwaniw sasin, ukaxa tukusxaniw sasina. Uras mä urux jiwxapuniñäni taqin sasina. Ukata askin jikxatasxañän sasina. Ukat jupaxa t'isktañ munarakïna. 34 ukha pesonirakïnaw. Wali jach'a altu utanwa uka tuqita. Ukat jupaxa ukan lup'irakïna. Mä phaxsixa phisqa amigonakapapï utjarakïna. Jupanakax paqararmaw anatapxarakitayna. Qharüruxa, sábado urux chixay sasina, jiwasax sarañäni uka khaya qullu patanakar mistsuñäni sasina. Phisqanin jupanakax ukhama uka tuqiru qullu patar sañäni. Ukat jiwasaxa uka tuqina ukhan jikisiñäni sasina. Ukat jupanakaxa ukana ukhama parlthapisapï, ukata jupanakaxa taqpachani ukan tantachtapxäna. Pusini, ukat mayniw faltxarakïna. Mayniw ukataq jan tukanti, ukat aka warmi jan tukasinxa wali jiwaki, ukat jupax wali amuyt'ani, ukham wali qullqin ukhamäna, janiw kunas juparu faltkarakïnti. Kunat jupax jan jutkpacha, ukat jupar jawst'apxarakïna. Janiw aka celularaps contestankarakïnti. Ukat utapar sarañän sapï sarapxarakïna. Ukat sustjasisinxa. Ukat sixa, khä qullu patar mistsuñ jiwasax amtaraktanxa sasina. Qharüruchax sarañasaxa, ichaxa taqi aka kunayman yanakuw akicht'asin sasina. Ukat jupaxa, jupax uka tuqina jaychkatasxarakitayna. Ukat janiw kunas jupan utjkänti, wali askin jupaxa jakarakïna, wali k'uchikjamapï jakarakïna sasina. Kunat jupaxa ukhama jupaxa aka kimsa, kunat jupax kunjams lup'irakïna. Akham ist'asinxa, jupaxa, ukham ist'asin jupaxa jiwarakïna sasina. Ukat jupaxa ratukipï punkistkatarakïna. Ukata icha nayana, ukat jupaxa icha thaqta sasina, mä yatiri, ukat aka Seúl tuqit jupax jawsanirakituna. Kuns luraskta sasina. Mä psicólogo, mä aka jaqinak jatitir thaqaskta sasina. Ukat nax may sañ muns mä sapï sarakïna. Kun sañ munista sapï sarakïna. Ukata aka awatirimp jumax jikisim sapï, nayax jikisiw sapï sarakïna. Jumax jutam, aka Seúl tuqir jutam sasina. Uka Kenia tuqinxa, ukanxa, ratukiti automax jutaspa, Corea markanxa. Ukata aka 19 marani wal jupanakax jalapxaraki. Ukata ratuki jalapxi jupanakaxa, k'achakipi, jupanakaxa wal jalapxi. Ukata mä wali ratuk sarir autoxa, ukata aka Seúl tuqiru ratukipi, 4000 uka kilómetro sapa pachan saraki, ukat ratukipi ukar puripxarakixa, ukat jumanakaxa, Corea markan nayaxa, ukaru makhatayapxäma, ukat jumanakaxa, ratukiw ukampixa puripxarakïta. Ukata kunas wali importante, aka warmixa uka Seúl tuqiru jutarakitayna nayamp jikisiri. Ukat jutkasinxa, nayaxat parlaskarakituna, kunjamasa sasin, jupaxa chachapampiw jalktxatayna sasina. Ukatxa, kullakapa, taykapaxa uka empresa tuqin jikxatsipkäna, ukat juparuxa aka mä yatirix satayna, jupanakar aka khitan ukxañamaw, uka jan ukasti jan waliru purït sasina. Phuchhapaxa pusi, mä wawap utjäna 4 marani. Jumata yankañapaw sasina. Ukat jupax phuchhamar uskuta sasina, aka Seúl ukan uñt'atamar uskuta sasin. Qawqs ukax nayaxa ukham ist'asinxa. Ukata ukham uñjasin jupaxa. Uka jan wali ajayu jupankarakïna, supayaw juparu ukhama infierno tuqiru apayañ munäna. Ukat jupaxa Uka jach'a utata kunjamsa jupaxa, ukata kunjamsa uka phuchhapa jaytjaspa uka tuqir sasina. Ukata aka warmixa ukhama jan wali puriñatakixa, juparuxa aka jan wali ajayupï ukham arxayarakïna. Ukat nax saraktxa. Pero jumatixa jan wali ajayur ist'asinxa, ukat jumaxa jiwataw uñjasïtasina, jumaxa Jesucristor iyawsam, jupaxa akat qhiparu iyawsä sapï sarakïna. Ukat jupaxa aka jan waliru apañ mkan jupaxa. Ukata, ukanxa jupaxa, aka chachapan iraqata, aka phuchapan ukatxa, jupaxa infierno tuqiru apañ munapunirakïna. Ukat jichhaxa qhipurun jumax iyawsäta sapï sarakïna. Ukat naya uka ist'asinxa, jumaxa, warmin, wali jach'at naxa art'arakt juparu. Ukat jupaxa sustjasipï. Ukat Taytun arunakap katuqaraki. Jupaxa uka tuqin qhispiyat uñjasirakïna. Ukat jupaxa uka jutapar makatsin pusan tuqiru sarxarakïna. Ukat jupaxa lup'irakitayna wali jupana, ukat nanakaxa. Uka tuqinxa aka jan wali ajayuru juparuxa, uka supayaruxa, nayaruxa, aka jan wali puriñapatak ukata asxararakiyätxa. Ukata ukhama nayaxa sikt'araktxa. Ukata aka mä yatir jaqipï juparuxa jaljtayarakïna chachapampi. Ukat jupaxa, aka phuchap naqatxa jupaxa jiwayasispati. Uka jan wali ajayupï jupar arxayarakïna. Aka warmir ukham arxayarakïna. Juparuxa nayaxa uka uñjarakiyätxa. Ukat jumaxa Jesucristor iyawsañama. Ukat jupaxa, akat qhiparu nayax iyawsä sapï sarakïna. Ukat jumaxa jan wali warmitaw sasina. Ukat jupaxa, ukat nayak jupaxa jan munasin iyawsi Jesucristoru. Ukat jupaxa k'apusan tuqir kutt'asinxa, ukat jumaxa, naqatpachaxa, kunsa aka phuchhamaxa, ukat jupaxa wali asxart'asiqatsina, pusan tuqir purisinxa, Tatitu nayaru munitu. Jesucristo wal munasinwa, janiw kunasa paskanitisin. Jesucristo juchanakax layku jiwi, ukat jupaxa ukurutwa jakäwipax turkikipsxäna. Jesucriston uka ajayupaw jupar jutxarakïna. Ukat jupaxa Seol tuqit jupax apanirakïna. Ukat jupax sarxakïna, aka jak'ar, iglesia k'ar, uka jak'aru jupaxa jutxarakïna. Ukat jupaxa aka tuqin irnaqaraki. Ukat kunästixa jupar uñkat ukkhaxa, uka jan wali ajayuxa, kunaymana wakicharakïna, aka jan waliru apañ munarakïna. Pero jupax janiw amuyaskänti uka jan wali ajayu jupankatapa. Ukat jumanakar sañ munapxsma. Aka jan wali ajayunakaxa, sapürjamaw irnaqi uka jan waliru puriyañataki chiqpachansa. Ukaw jan walikiti. Ukata aka japchun tuqir sarasinxa. Ukan sapxarakïna, aka iglesia tuqir jutam sasapï sapxarakitu. Ukat campaña tukuyxipanxa, ña 10 almorzaxänwa. Mä juk'apacha parlthapisin jupanakampixa, qharüru parlañäni sasina. Taqi jupanakaw sarxarakïna. Mä jaqipï naya thaqir jutarakitu. Janiw naxa chachaxamp jakañ purxta sapiw jupa warmix sarakïna. Nan chachaxaxa 12 maranakaw jupamp panichasta sasina. Ukat jupaxa umak umaski sapürunjama sasina. Ukat jupaxa wal umasin janiw kuns jupaxa kiti jan ukasti umak umi sasina. Janiw na jupamp jakañ jakxiristi sasina. Ukat jan jumaxa chamti sasin, jumaxa qharüru chacham apanim, irpanim aka tuqir sapisarakta. Ukata suxta alwa urusaw jupanakax puriniraki. Ukat jupaxa uka tuqin sartasinxa, uka aka alcoholakpi jupax umarakitayna. Ukat nayaxa Taytun arunakap ist'arta. Hebreos ukanxa, Hebreos uka libronpi saskarakixa. Mä sapa ofrendampikiw khitinakatixa katuyasxi ukanakarux wiñayataki q'umachxi sapisarakixa. Ukat jiwasan juchanakasaxa, jiwasax kunastix iyawstan ukhaxa. Ukat na juparu ukhama, juparu arxayasina, ukat jupax iyawsarakina. Ukat nayaxa aka chachaparu ukhama qhanañchaskarakiyäta. May aka mä sapa ofrendampikiw taqi khitinakatix iyawski jupanakarux q'umachxi sasina. Jumaxa q'umaxtatisin, janiw nax q'umäkti sapisarana. Sapüru nayaxa umthasin, kunjams naxa aski jaqïxirist sasina. Janiw jupaxa manq' manq'känti. Ukat jupaxa aka Hebreos libro aka jaljapasti 10 ukanpi sarakixa. Mä sapa ofrendampikiw khitinakatixa katuyasxi ukanakarux wiñayataki q'umachxi sasina. Ukat jupa janchipa jiwasan juchanakas. Ukat jiwasan juchanakasa q'umachxaraki, aski jaqiru tukuyxaraksta. Jumaxa aski jaqïtati sasina. Jupax nayax kunjamatsa aski jaqï sasina. Ukat Jesucristo sistam jumarux askir tukuyxtam sasina. Uka 30 k'atanakaw jupampi ukhama aka arunakampi nuwasiraktan. Tatitutix jiwasaruxa aski jaqïtan, jiwasaxa aski jaqïxtan. Qhipürux alwa sartasina. Ukata wasitata uka alcoholnakapa, jupax janiw umañ munxänti. Mä aru ist'asinakwa. Ukat jupar jawsanipxarakïna. Aka jaqixa janiw manq'känti, jan ukasti jupaxa umak umasna. Alcoholak umarakïna, ukat ist'araktan jupaxa jan umxatapa. Ukat jichhax jutam aka iglesia tuqir sasina. Ukat jupaxa, uka tuqina, jupaxa wali k'uchiki jakxaraki esposapampi. Janiw jiwasa uñkatasiñasäkiti. Nayan nayraqatakixa, wali jan wali jaqïkaspas ukhamäkwa, wali q'añu jaqïkaspas ukhamakiw jupax uñjasiraki. Pero Jesucristox kamsasi jupaxa aski q'uma jaqïxiw sasina. Ukata jiwasanakax kuns luraraktan. Nayaxa lunthatwa, ukapachpa jan walinak lurta. Nayaxa ukata Jesucristoxa jiwasan juchanakas layku jupaxa t'aqhisxaraki. Ukata, ukat Jesucristoxa sarakistu, jiwasaxa aski jaqïxtan sasina. Kunasa ukan mistsuraki, nayax lunthatasta, nayaxa wali juchanak lurthasin, wali juchararätwa, ukakiw mistsuraki. Jesucristoxa sarakitu aski jaqi, nayaxa lunthatastwa, k'arisiraktwa sasina, nax jan walinak lurthasin. Jesucristoxa ukhamapï sasin. Uka taqi jan walinak lurtanakamxa nayaw q'al ukanakatxa jumaxa aski jaqir tukuyatäxtaw sasina. Uka ratutxa janiw jupax umxänti mayampisa. Ukata juparaxaw saraktan aka escuela misionera tuqinxa, jupanakax wali k'uchikiw jakxapxarakïna, akan uñjaraktan. Jupanakaxa, ichaxa wali k'uchikixay jupanakaxa uñjasixa, wali jupaxa lik'isituxarakipï. Ichax jupax mä awatirixiwa, nayraxa, jupaxa wal apawchañ munxäna, ukat jilanaka, jiwasanakaxa, jiwas chuymasampix janiw Jesucristor iyawsañ purirktanti. Ukata jiwasana aka kunaymana qullirinaka, aka rakach'anak qullirinak ukhamanakaw utjaraki. Kunstixa maynixa aka lakach'akapax jan walt'ki ukhaxa, yaqha machaqa lakach'ak uskuntasiraki. Ukhamaxaya, uka pä lakach'akanaka. Ukat qullirixa, jani ukat jupaxa, kunas wal importante, walja pachanak pasipanxa, aka jucha taypinpi jakaraktan. Walja urunakaxa jiwasa jaktanxa aka juchamnixa. Jucha taypinpi jiwasa jakaraktan. Pero Jesucristor iyawsasinpi jiwasanakaxa machaqa markar mantaraktan. Kunstixa maynixa jupapacha uñkatasi ukhaxa, ukhaxa lunthat maynix k'arisiri, nayaxa wali k'arisi jaqïtwa, pero nan manq'at awtjarakïna. Ukat nayaxa aka trigonaka yaqha yaput apsusina, ukata manzananaks uka pachparakipï lunthatarakta. Nax juchararat sapuniw sarakiyäta. Kunas wali importante. Jiwasan chuymasaxa jucha taypinktan, jan wali ukaxa ukhampunïtanwa. Jiwasaxa jucharar jaqipunitanwa. Pero Jesucristo ukat katuqaraki, taqi jiwasan aka t'aqhisiñanakapa katuqaraktan. Ukatwa jiwasaxa katuqaraktan aka qhispiyasiñapa. Ukat lakach'akaxacha, jan wali, ukat nax apstan, ukat yaqha machaqampix uskuntasiristxaya, ukhamaxaya. Juman riñonakamat jan walt'ki ukhaxa, ukat ichax uk apsusina yaqha uskuraktan, phuchhapan riñonapa uskuntan janicha, ukhamäkix. Ukat jichhürunakanxa aka Seúl markanxa wali jupanakaxa qullasimuni, jupanakaxa Seúl markan, jumanaka uka tuqin, aka munpachan ukan qullapxaraki. Ukat jupanakax apsupxi, uka pachpa kunayman aski lurapxaraki. Kunstixa aka yuqupa sanwayt'xi ukhaxa, ukata apsusina, yaqha jaqina, uka maymurup uskuntasin, ukat uka pachparakipi uskxapxaraki. Jasakixaya, ukata aka qulliri ukham luraki, ukata uka khuchjasina, ukata mä jisk'a qullañ, ukat jupanakarux ratukiw ukanak lurapxaraki. Ukhamaxaya. Ukatxa, juman riñonakamax jan walikchi ukhaxa, ukat Seúl tuqir jutapxam. Aka Seúl markan jupanakaruxa wali suma qullapxaraki. Ukat chiqa, ukata, Aka maymurunakapa apsusina, ukat jupanakaxa, jumanakaxa qullañ utaru sañanakama, ukhamaxaya. Kunastixa aka maymurupax jan walt'ki ukhaxa, ukat aka chipasa, ukata, usaxa aka Seúl tuqin, ukan turkakip saraksna. Ukata, walja aka maymurunakapas jan waliskpan. Mä waynankir uskuntan, ukaxa mä wali waynankirixa. Ukaxa turkakipstañapa. Ukat kunas importante. Jiwasaxa chuyma. Chuym jiwasaxa kamsuñasapï. Juman chuymampa jan wali, wali ch'amak chuymaniw jumanakax jakapxarakta. Ukat ichhaxa ukhama aka tijirampi khuchuqasina. Ukat jumanakaxa ch'ukuntapxasma Jesucriston chuymapampi. Kunjams aka, kunjams jiwasax aka, kunjams jiwasax ch'ukuntaraksna yaqha chuyma. Inas jumanakax ukham sikt'asipxsta. Ukatpï mä kastaw utji uka kamiñataki. Kunjams maynix turkakipstaspa chuymapa. Uk yatiñ munaptati, yatiqañ munapta. Ukatpï kunjamsa jiwasaxa uka chuyma turkakipsna, nayaw jumanakar yatichañ munapsma. Ukata aka San Juan libro ukan qillqt'ataskaraki. Aka San Juan ukanxa, ukanpi jikxatasaraki 37 ukha, jupaxa, uka uraqin uñt'at jikxatsin jupaxa, ukan sartañ munan, pero janiw puyrkänti. Ukhamaxaya, mä phaxsipasxana, mä mara, 38 años, ukhanakaw pasxarakïna. Akan chuymapax kunjam chuymanïxpachänsa jupaxa. Janiw nax sarnaqañ puyrxti sina. Ukhamaxaya. Nän kayunakaxatsa, janiw sarnaqañ, inas sarnaqañ, janiw jupaxa, janiw nayaxa, wasitat, janiw jup nayaxa sartañ puyrxti sasina. Ukham chuymani jupaxa, ukham chuymanipï qasaraki. Aka jaqixa jupaxa, aka 38 usut jaqixa, kunjam chuymanipachänsa, janiw nax sarnaqañ puyrxti sasina. Inas nayaxa ukana sarnaqañ munta, pero nayaxa ukata janiw nayaxa puyrxti sasina, ukham chuymanirakinwa. Pero Taytun chuymapaxa, ukax yaqha kastarakïnapï. Jumaxa sartam, jumax aka ikiñam apthapisi sarxam sapisarakïna. Ukhamaxaya. Ukat aka jaqixa, kunjam jupaxa ukhama sarnaqaspa. Pä kast jupaxa ajllisirakispa. Janiw naxa sarnaqañ puyrkti sasina. Jumax saxa sartam ikiñam apthapisim ukat jumax janiw nar uñt'kistatsin. Janiw nax sarnaqañ puyrkti. Nayax qawq kutiw yant'tasina. Awkixasa amnaqaptin jupaxa qullañ utar apar janiw nayaxa sarnaqañ puyrkti sasina. Ukham chuymanipachänwa aka usut jaqixa. Ukat Jesucristompipï jikisitayna jupaxa. Ukat kunjam chuymanïns Jesucristoxa, yaqha kast chuymanïnwa. Ukat chuymapa sartam chaxa, ikiñam apthapisim sartam sapisarakïna. Kuns chax lurañapax aka usut jaqixa. Ichhakama jupaxa ukhama, jupax janiw nayaxa sartañ puyrkti sasina. Ukaxa, janiw jupaxa sarnaqañ puyrkänti ukax chiqapï. Pero uka lup'ip apawachasinsti. Jesucriston chuymapa katuqasin, chuymaparu jupaxa iyawsañapa. Jupan lup'ipanxa janiw sartnaqañapakti, jupaxa wali juchar jaqiwsin, jupax jan wali jaqiwsina. Ukat Jesucristox säna. Ukat jiwasaxa Jesucriston munasiñapat jiwasaxa aski jaqita jumaxa. Nayaw taqpach jumana, jumaxa chuymapak jumaxa turkakiptañama. Janiti jumaxa turkakipstañ munksta chuymam ukhaxa, jumaxa jucharar jaqjamaxa infierno tuqiruw sararakïta. Kunjam jaqiskpasa, kun kasta jaqiskpasa, aka cruzan ch'akkatata jupaxa, ukat jupax sarakïna. Juman juchamaxa, juman juchamaxa qhispiyatäxta juchanakamata sasina. Ukat jumanakaxa. Jichhaxa jumanakaxa, ukat jumanakax aka taypin ajllasiñaku, janiw nax sarnaqañ sartañ puyrkti sasina. Nayaru mä dólar waxt'itasina, ukat jupaxa. Inas jupax jan lup'kchïnti. Jichhax Taytun aruparu iyawsä sasina. Jesucristona aruparu iyawsañ munäna, ukat jupaxa. Janiw nayaxa sarnaqañpasti, ukat jupaxa, janiw mämpis sartxänit, uk jupax lup'ipaw utjarakïna. Ukat jupaxa ukhama, ukat jupaxa sartxarakïna. Kunawsatixa ukhama, mä autoxa llantapax jan walt'xi ukhaxa, janiw jupaxa machaq awstkiti, ukata jupaxa, uka jan wali llanta apsusin jupaxa, yaqha kasta, yaqha llanta uskuntaraki. Janiw jupaxa, jan ukasti chuympi juparuxa turkakipsuraki. Nayax lunthata jaqiyätwa. Ukapachpa k'arisiriyät. Jan walinak ukapachparaki lurakta jucharar jaqirakïtwa. Ukham chuymanirakiätwa. Ukat Jesucristox sän jumaxa, chuymam uka ikiñam apthapisxam, ukat sarxam sasina. Ukat jichhaxa jumaxa aski jaqïxta sasina. Jumaxa sarnaqañ, sarnaqxataw sasina. Ukat jichhüruxa, uka jichhüruxa jupaxa mä askimpiki jupaxa q'umastu. Jiwasan juchanakasa q'umachxaraki. Ukata jan iyawsinxa jupaxa, juchararätsapi jan iyawsasax sarakixa. Khitisa ancha ch'uwarsa jumanakax jucharasipkta. Ampar aptapxam taqi jumanakaxa, aka wali altur aptapxam. Pastor jumanakaxa, nayraxa sapxayätaxaya, ampar apaqapxam. Ukat jumanakax juchararasipkaktati. Janit jumaxa juch lurkta, juch lurirïtwa. Kunjamats ukxa jumaxa, janit jucharaxta, Jesucristo nayaru. Nan juchanakax q'umachitaxa, janiw nax juchanïxti, nayax aski jaqïtwa. Aka iyawsaw jakawixa. Aka jiwasan chuymas turkakipstañasa. Nayan lup'iwixa Tatitun arunakaparu. Ukata jumanakat sapxsma, taqi jaqiw jiwasax juchararätan. Uka pachparaki juchanak lurarakiyätan. Ukaxa jumanakax juchararät sasina. Ukatxa Jesucristo jiwasaruxa aski jaqïxtaw sasina. Jesucristot jiwasarux aski santo jaqïxtaw sasina, ukat jiwasaxa jariqata jikxatastan jiwax q'uma jaqïxtanwa, ukata. Uka lup'iwinakam maysar apawchasina. Jesucriston arunakapar iyawsasina. Ukat jichhaxa Jesucristor iyawsañanakama. Jiwasaxa kunayman juchanak luraktan, uka pachpa k'arisiraktan. Kunayman juchanak lurasina, ukham jaqitanwa. Pero Jesucristox saraki, jumaxa aski jaqitaw sasina. Ukpi aka arunakapax sarakixa. Romanos libronx uka pachpaw saskaraki. Ukat jumanakaxa, jiwasaxa, jiwasax kunayman juchanaka, janiw jiwasaxa Taytun qullan markapar mantkini sasina. Ukata, ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapata ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyxarakistu sasina. Supayaxa jiwasaruxa sarakstupï. Jumax lunthat jaqïtaw sasin, k'arisir jaqïtaw sasin, jumax juchararätaw sasin, jumax infierno tuqir sarañamaw sasin. Ukham jiwasar sarakstu. Ukat nayaxa juchararäta sas saskarakti. Jesucristox kamsas saraki. Nayax jariqsma jumar sasin, q'uma jaq jumar tukuyxsma, jumaxa aski jaqixtaw sasina. Jumanakaxa kawkïrirus iyawsapta? Jumanakaxa supayan aruparut ist'apxäta? Janiwa ukhamäkaspati. Jumanakaxa Tatitun aruparu iyawsañanakama. Nayaxa 1944 uka maraw, ukat jichhaxa 80 maranïxaraktpï. Ukat kunatix wawakit ukhax nayaxa, ukata, aka, jilaxa uka pachparakipï, ukata, 8 maranïkayät ukhaw jiwxaraki. Awkixaxa, jilaxaxa, cuartel tuqin. Awkixax ukata kimsa jilïrinakaw ukana. Ukata jilïr kullakaxaw 15 maranarakïna. Nayaxa 8 maranarakiyät, sullkirixaxa 4 maranaraki. Manq'at wal utjapxituna, uka pachparaki thayax wali thayarakïna. Walja jaqinakaw jiwapxarakïna aka thayata. Ukata, urasaxa 40 ukha thayaw makataraki. Walja jaqi ukhama thayam thayjat jiwapxarakïna. Ukata 15 maranixayät ukhaxa, uka masinakaxampi wali lunthatasir sarapxarakiyäta. Ukata, ukana nayaxa, wali kunayman jan walinak uka pachparaki, iglesia tuqir sararakiyät, pero ukham jan walinak uka pachparaki lurakiyäkita. Nayaxa Jesucristor iyawsasin nayaxa lunthatast sasina. Na infierno tuqiruw sarä sasina, ukhampi saraktxa. Mä urupï Taytun arunakap uñjatarakta. Aka Levíticos ukan nax uk ullart'araktxa. Nayaxa juchararasin nayaxa, aka Levíticos ukan maynixa kunjamats qhispitaspa ukax mistsurakixa. Kunawstixa mä sacerdote juch lurki, taqi jupanakaxa juch lurapxi. Kunawstixa jiliri jupanakaxa juch luri ukaxa, nayaxa mä jaqjamakïtwa sasina. Mä pobre jaqitixa jan amuyaskani Tatitun Diosa arunakapa contra jucha lurxanixa, kunapachatixa jucha lurtatapa amuyasxani, ukapachasti mä k'umara qachu cabra ofrendat apxarakini. Uka qachu cabran p'iqipxaru amparapa luqhata kharin ukawni kawkhantixa nakhantayañataki uyukanxa kharin ukutäkani ukharu sasina. Ukat juchapaxa aka Levítico uka libron mistsuraki. Ampara luqhatasina. Nayax janiw ukham sum yatiñ purirkayäti. Ukatpï aka Levíticos ukanxa saskakipï, Aarón jupaxa, Ukat jupana taqpacha aka Israel markana jan walt'äwinakap jupaxa q'umachxarakini sapï sarakixa. Uka capítulo t'aqhipxaru amparapa luqxatasiñ israelitanakax jaqina ñanqha lurtanakapa Dios tuqi sayt'asxapxa, ukhamaraki taqi Jesucristopï jutarakix jusan juchanakas layku. Kunasutixa Juan Bautista jupaxa bautiskän Jesucristoruxa, ukat jupaxa bautizat jikxatasirakin, uka ratupï aka uraqin juchanakax pasxarakïna. San Juan ukanpï saskarakixa. Qhipürusti Juanaxa Jesusaru uñjäna, juparu jak'achasinkiri. Ukasti sänwa, uñjapxam, akaw Diosan Corderopaxa, aka pachan juchap q'umachirixa sasina. Uka ratupï uka juchanakapaxa aka Jesucristoru pasxarakïna. Ukat kunasutixa cruzan ch'akatat jikxatasxän ukhaxa, taqpach jiwasan juchanakasapï q'ala q'umachatäxaraki, wiñayataki, wiñayataki. Ukhamaxaya. Hebreos libronxa uka pachparakiw saskaraki. Hebreos libronxa uka pachparakiw saskaraki. Diosax jiwasaruxa qullanaptayistuwa Cristo Jesusan, Diosan munañapa phuqatap layku mä kutiki wiñayatak jupa pachpa cuerpopa sacrificio luqxatasisa. Jiw taqpach aka uraqin juchanakaw pasxarakïna. Ukat Jesucristoxa cruz tuqin jupaxa ch'akatata, ukat juchanakat jupaxa, kunastixa kamsas jupax sarakïna. Akaw Tatitun Corderopaxa aka uraqin juchanakapa apaqirix sasina. Ukat Jesucristo juti jiwasanakan juchanakas layku. Kunasti Jesucristo cruzan ch'akatat jikxataskän ukhaxa. Jesucristo janiw juchanïkänti. Uka aka juchanakaku, jiwasan juchanakas layku jupaxa jiwaraki. Ukat jupaxa jariqstu wiñayataki. Ukat chhax kun lurañasasa. Kunjams jiwasan lup'iwisampixa Taytun arunakaparu katxarusiña. Jiwasaxa juchararatan sapï sasipki, pero aka arunakapanx sipï jiwasaxa aski jaqïxtan sasina. Nayarpachax, nayax juchararat sapï sasipkarakiyätan. Pero aka qullan arunakapanx sipï aski jaqïtan sasina. Uka pachparaki, aka Romanos libronx kamsas saskaraki. Taqi jaqinakaw uka pachparakiw saskaraki. Ukampi Diosaxa jupan jach'a munasiñap tuqi ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasaruxa qhispiyarakistu sasina. Ina ch'ustak jiwasaruxa Jesucriston munasiñapata sasina. Ukat jiwasanakaxa, uka pachparakiw, aka 37 ukha maran jupaxa janiw sartañ purkänti. Ukat Jesucristox sarakïna, jumax jichhaxa apthapisim sarxam, uka pachpa jaqirakipï, ukat jupaxa janiw nax sartañ purkta sasina. Nanakanakaxaxa, nayaxa janiw sartañ purkti, wasitat nayaxa, uka pachpa nayaxa, janiw nax sartañ purkti sasina. Ukhama pachan jupan chuymapaxa. Pero Jesucristox san jumaxa, ikiñam apthapisim sarxam sasina. Jumana kunakasta lup'iwirus arkapxäta. Ukat janiti jumax Jesucristor iyawsam ukax jumaxa infierno tuqiruw saräta. Khitis ukham amuyi, jumaxa amparap aytasim, jumaxa janiw akana, jumaxa akana qunt'atäkasmati, Jesucristox sipï. Ina ch'usatak jupax jupan munasiñap tuqi jiwasaxa, Jesucristo jiwasaxa qullanaptayistu sasina. Juman lup'ïma, Jesucriston lup'ïparu tukkipsuña. Ukhamäpana. Nax juchararätwa, nax lunthatasiritwa, ukham maynix saraki. Jesucriston arupax kamsasi. Ukat jumax jumaxa sarnaqañ puedxtati sasina. Aka usu thaqixa, ukat jupaxa ikiñap'apt'ataw sarxarakïna. Jupatix jan apawachkaspäna lup'ïpxa, janiw jupax sarnaqkaspänti. Jupax janiw sarnaqañ puedkti sasina. Ukat Jesucristona arup ist'asinwa. Jesucristotix nar sarnaqam sasitu jupaxa, ukat jupaxa sartarakïna. Ukatwa, ichax sartañ, sarnaqtwa sasina. Ichax nax sarnaqtwa sasina, ichax sarnaqasktwa sasina. Nayaxa sarnaqirïxtwa sasina. Jiwasaxa uka pachparakipï, nax lunthathaqitwa, k'arisiritwa, nayaxa infierno tuqiru sarchisna, pero aka arunakap uñjatasina, Jesucriston wilap uñjatasina, nax juchanakasax q'umaxtwa sasina, nayaxa aski jaqïxtwa sasina. Uka urut jichhürkamaxa. Ukat Tatitun arupa nayana jakaskaraki. Ukat nax wal yuspagarta Tatituru. Walpun yuspagart Tatituru. Muntpacha tuqir sarasinsa. Nayax ukan uñjarakta. Nayax janiw sarnaqkirist ukhama. Pero Jesucriston arupax sipï sarnaqam sasina. Ukat nayaxa ukham lup'ïpa maysar apawachasina. Jumanakax anchhichan uka pachparakiti. Kunaymana lup'ïnakam apawachapxam. Tatitun aruparuk jumanakax iyawsapxam. Ukat jumanakax Tatitun arunakaparu iyawsapxam. Ukat jumanakatix iyawsapxäta Tatitun arunakaparu, ukaxa jumanakana wali askiw jumanakan ikxatasirakini, ukaxa wali askipuniniwa. 1962 uka maraw nayaxa qhispiyaw katuqaraktha. Ña 30 jila maranakaw pasxaraki, nayaxa aka arunak qhanañchaskaraktha. Ukata nayra pasiri aka Latinoamérica uka tuqir sarasinsa. Ukat jutasinxa África markar sarasina. Ukat nayax jichhaxa aka arunakaparjama. Ukata nayatakixa wali jucharar jaqitan. Ukaxa maysar apawachin, ukat Jesucriston arup katuqasina. Jesucristox sistupï taqi jumanakax juma juchanïptasin. Jesucristo jiwas tuqin ch'akkatatäna, ukat jiwasaxa aski jaqir tukuyatäxtan. Ukat Jesucristotix jiwasaru justo jaqixtaw sasinxa, ukaxa juman lup'ïnakam maysar apawachasina. Uk jumanakax katuqapxam, ukat Tatitumpi mayakipxäta. Ukat jumanakaxa uka pachparakiw alaxpacharu mantapxarakïta jichhüruxa. Aka 38 mara usu thaqjama jupaxa katuqasina ukaxa. Kunjamsa jiwasan jumana lup'ïnakam aka Jesucriston arunakap katuqapxam. Ukat jumanakaxa Jesucristo, jisk'a Jesucristokamaw sarnaqapxäta. Uka pachpa chuymaniw jakapxarakïta. Ukat Taytun ch'amapax jumanakam jikxatsipxarakini. Naxa 19 marankamaw jan walinak lurtha. Ukat kunasatix nayaxa aka juchanakaxax qhispiyatäxatayna ukaxa. Ukat jichhaxa Tatitu nayan jakaraki. Jupaw irnaqaraki jakawixana. Masüru nax jikisirakta aka presidente jupampi. Ukata aka jupana, ukat jichhaxa, jichhata jupana yaqha kasta chuymampi waynanakaru machaqa chuyma churasina. Kunjamtixa aka usutakjama. Ukat jupanakaxa ukhama, ukat Jesucristox saxapaxa, Jesucristox sarakïna, ukham jupax jakarakïna. Ukaxa Jesucristona, ukat jiwasana, lup'iwisax jiwasana, uka apsusina. Ukat ichaxa, kunjamsa machaqa chuyma uskuraktan. Jiwasan lup'iwisax jan wali, jan wali lup'iwinakakiw utjaraki, uka jaqsusina, Tatitun arupa katuqasina, Jesucriston chuymapam jakkasina. Ukata, ukat jumanak taypin Jesucristo irnaqarakini. Ukata wali aski irnaqiri jumanaka, ukata katuqapxäta wali suma yanapt'äwi Tatit tuqi, ukat aka tuqina tantachastan, ukat wali yuspagararakta. Aka Tatitu aka mä presidente uskt'araki, jupampi irnaqarakini. Ukata, jupaxa tukuyxarakini. Aka mä taller de intelecto uka uskt'asina, jupanakaxa Jesucriston chuymap katuqasina, aka ukhama, uka tuqina Jesucristona, ukat Jesucristo, jisk'a Jesucristoru tukutaw jumanakax jakapxarakita. Ukat Tatitux jumanakaru irnaqapxan, ukat Tatitur makhatañäni. Alaxpachankiri qullan suma Dios Awki. Aka Kenia markaw utjapxitu. Ukata, uka tuqinxa mä wali suma jaqi uskt'arakta, mä presidente uskt'asina. Ukatxa janiw jaqin uskt'atakit, jan ukasti Tatitun uskt'atawa. Ukata aka presidente jupar uñt'asina, Jesucriston chuymap uñjasina, aka jupaxa katuqarakini jupan munasiñapa, jupan bendicionap katuqasina. Ukat ichax aka walja waynanakan chuymapa turkakipsurakiñäni. Aka qullan ajay tuqi, ukhama wali askin jakkasina. Ukata, ukham yuspagarapxsma, uka Jesucristo munasiñapaxa, uka taqi jaqinakxar aka tuqin jikxatsipki ukhama, uka Jesucriston yuqaman sutipxar mayt'asinipxsma ukhamapan. Ahí está, pues. No va a poder dormir ahora.